Malu not tulai. Half your mind for tulai. Tātou te talo. Se alofa lava ina asili le atua lo mātou tamā. Ua mātou tali tonuina i le nei tae au. A wasa whaia le malolonga lau Palemene, malou atu nuu le li ie i le pongi sao le po. Se isa ili so mātou malosi e whaawau ina ilo mātou vala awina i o mātou tiu te mawhai. Le ne ua mātou wa aia i le vani monimo ngā luenga mamana au a au. Ua mātou tari tonuina i le lau ele o lo mātou tofi lea ua e tuina ea i mātou. Ua mawhai ai o na mātou whe mala ngā i le li i e isa sae si sifo mātou o sauti. Lo mātou ulu fale mo lo mātou ulu fafo le li i. Wha malo whaftai lau tau singa i lau whanau i le ne yaso fou o mātou mau. Wa mātou ulu fale mai ma le le atoa ma le le mauti noa le li i. Ai mātou te whaatangisia le ngā luenga lo wanganga pa ia ina ia o ngā tutonu ia mātou whiriwhiringa e whai. Whafonga whetalai lau a whio ia i mātou ma lau Palemene le ne yaso. Sili la mātou whaafitai le taulanga o le whaolatanga na saunia e lo walo pele o Yesu ke riso le li. Ai le aunga o mātou tangata mo lo mātou tutu tau mamau ma lau a fio le li. Pa mangalo lau Palemene ma lo watu nuu ma tangata nuu o lo mātou nei atu nuu. Ua e lea i lava seisio i mātou e eini lima e mama ma se anganga e mama le li. Mātou wafe atu ia e alofangia le ne yaso ma le ngā luenga lau Palemene le li. Fa atu atoa mai e oe finangalo. Fe lafo inga, a wale manu ia si o mātou watu nu. Mātou mana tua le tāpua inga, e au mamalu le malo ma le masiofu. Sui al fono sui tofia le li ie, le itu vai o le whamasino sili le li ie, ma le matanga luenga o whamasinonga. E muria ia e le titi le au ngā, i au whai ngā luenga o totofi le li ie. O lo lato no ni manu o Samoa i le langi la wa fio. Nei o mātou maua se atu nu file mu, wha kerisi ano ina o mātou tangata, a ia sili o na mātou fia. Mātou ngaluenga le ne yaso la lafo atu i la wa fio, na ia tau manu wha moenga. Suafa manu malo o Yesu o mātou uole ma vala au atu aile. Amen. Whaftai, lana mai na. O te whasisi latu a matalia nei tau alamanga le fono au whaitu la fono. O te whatalo whatu le nei tae au, il paia o le Palemene. Le fiola o fionga il Palemia, a fio minsta o le kabineta. A fio fo ia fionga i minsta langolango, le Palemene. O te whatalo whatu fo i sui o matanga ruenga, ma whalapo tonga, tu maoti o le tātou malo o tātou fatas. Wha malo o soi fua manuia ma le langi e mama. Whaftai le tua,
ina ua mawhai o na tātou ria mai le nei aso fau, lona alofa ma lona anga lelei. Samoa ma lau whaafonga tāpua i mai, iau tūlanga whaalupe lupe ina, e iai le talitonunga o lo manuia si o tātou watunuu. Tai au, ia nga lelei le li le tō whā ma le utanga whetutu nai. Manuia tele le usunga fono le nei aso, manuia foi le tāpua i mai o Samoa. Tuina atu o li poti a komiti wha Palemene. Mua, Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 505. Li poti al komiti tupe maua ma tupe tongi le Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 4. Li poti fal tausanga fal tupe tutono Samoa. Mol tausanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Lua. Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 501. Li poti al komiti tupe maua ma tupe tongi i le Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 1. I poti fal tausanga al whaputunga tupe mo le lumana i manuia o tangata Samoa. Mo le tausanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Tolu. Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 507. Li poti al komiti tupe maua ma tupe tongi i le Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 10. Li poti fal tausanga fal aputongo inisiua tausoifua Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Ma le fa, Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 508. Li poti al komiti tupe maua ma tupe tongi i le Pepal Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 10 ma le tasi. Li poti fal tausanga le kampanio kulenga o whaaputunga tupe teu whawhai ngā luenga o māwainga tause Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Whalua lolo fio. Ngā luenga o le asu tau le mālo. Whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teu teunga o aia inga SS. Ave sea o tu saunuanga o la fonga mo kampani whaavao mālo. Luafe luas fulu ma le 5. Fe lafo inga whaawau i lunga o tau le mālo. Whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teu teunga o aia inga SS. Ave sea o tu saunuanga o la fonga mo Ave sea o tu saunuanga o le whai taunga whaalua. Aso fono lona lua. Luafe luas fulu ma le Luafe luas fulu ma le 5. Tolpo tau rumanga al fono au taunga whalua. Aso fono lona lua. Tolpo tau rumanga al fono au fai tula fono le aso ananafi. Ua mai asau no le suis fono mo fale alupo. Ia, o le avano le nei mo seisi sui mamanu e fia sao no e tusa o tatu tula fono tau whao. Ia, leo mai tau watu a tutulai mai sui o le vai maunga. Ia, sauno ia e sauno e tusa o le tatu tula fono tau whauwhi o leo a tamua lo to o le nei vaenga o le aso. Ia, pamaro whaftai. Vai maunga lua, sauno ia. Whaftai lo whionga re, whamawhetalai, sai foi mo le avanoa. Ia, o nei sui. Ia, e pi ama se langona. Ia, alo nei tangata ile. I inga mat whaftai le atua. Ia, e peona ala usu ai foi alo whionga re whamawhetalai. Ile nei tai au. Manatu foi. Ia, alewa. Mai a saunoa voi lau whionga i ona tūlanga. Whalea tu nuu, whaleanga nuu e maasani aia, tātou mauta nei. Ia lea le to e o eis whamtalanga. Pau lea ia e fi whaleo le whamalo ma le whaftai, i lau whionga. Ia sai foi mo lea wanoa, e watu ai foi se manatu. Ia ale nei tu malo, tu sai foi mo le tātou tūla fono, teu te unga le tātou tūla fono.
pe ona folosia e luma mau tanei. Lau fionga le whawhetalai. E mai tau wina e lop nei sui. O tele ia saunoanga le aso anafi. Ia taritonu foi. La le umi e foi se manatu e vatu foi neitu malo. Ao le se sao neitu malo. Le mai tau wina il tātou tu la fono teu teu pe ona folosia. E ona tu langai e le lei. Ia e ai voi nei tu langa e ono tau mia e foi nisio. Fa manuianga pe ona taua foi nisi le aso anafi ala le tātou tupe maua. Lau fionga le whawhetalai. O le mai tau ina foi o lok nei sui. O le whatatia ina. Le Unio Europa o lato aia inga ia wa afia e tātou atu nuu mau whapea mai o Samoa, lesi atu nuu lea wa blacklist i tu langa foi lea o awala a mai eni tupe palpala ia mo le whaangai o ina o tupe ia le ngata i tu tono o tātou atu nuu ia e meise le vai ma atu nuu i fafo i pisi nisi lo pape nana le stala mai o aia inga i lau tari tonunga pe ona whatatia mai ele Unia Europa. E tutusa uma lava mo atu nu uma o lato fai o lo whapenao na lato fai paanga. O aia inga ina ia mawhai ai pe e tau le upu Whaperitania. Pe oni preventive measures. Ia awane i o mai ia tūlanga voilea money laundering, ia tax evasion, ia o tūlanga whapea. O lea lai whatatia mai, a iei le tatonunga fo i lok nei sui. I le teimi o lo whatu ai fo i le tātou whalapot potonga nei. O whatatia fo i o tātou aia inga, e whetau i matala whea ngai, mō le tātou o lava atu nu. Wa o tūlanga ia pe o tātou mai tauina, pe o iei o whapea mai le Unia Europa. A tau le whaia ia le melia. Ia o lona winga, o oto, o se atu nu o lo whaia ni winga mani amionga i ni whaonganga o le tupe, palpala. Au le whesele i lau o fionga. Mai le lua afe se furu fitu se i o mai le tausanga nei. Pe iei se mata upu, sa awhai nai a Samoa. Ini awala palpala, e pe o na tātou tana no ina e le maota le aso anafi man nei tai au o le fesili nā lau o fionga pe iei ni mea sa haafia i tātou o lea la tātou teu ai tū la fono ina ia tali i le mea o lo whape nao na whatatia mai le Unia Europa lau fionga le whangwhetalai le titin whawhetai le tātou paanga ma le EU pe ona mai tauina foi e le tātou atunu e me se foi tātou maota nei. O le tausanga lua o lua tolu. O le sa saini mai nei le tātou atunu o le Samoa Agreement. O le Samoa Agreement lea. E iai mātunu uma o lo iai tu tonu o le Uni lea a Europa. Lau fionga whangwhetalai sau iai le se tasi o Fonotaga. I le amatanga le lua o lua tolu. Sa whai i pele se auma. Whawhtai tātou whainga malo ia le whaonga ina fo i lo nei tangata i whainga sui o tātou maota e mese tātou atunu. O le whanona sa amata ina sa whapeona tam whai whamae am whaatara noina. Tā penanga. Sa ngainga o le Samoa Agreement. Sa au whanongo longo sa au maitau. Ele ia fea e atunu ia Europa. O tau le blacklist. O tau le whale tonu. Aia inga leo whatatia mai. E pau a le tala sa u whaalongo ai le whono lea. Se o tuai ana o mai Novema. Tuai na o mai Novema. O mātou fia watu i Samoa. Se saini le fea ngainga nei. O lea sa saini. Le lua odo tolu peon sila fia. Ia tātou malo ia meise. Tātou maota ma le atunu o Samoa. I le nāwa i tau. E pau se langona na se manatu lau fionga le whangawhetalai. Ona o tele i lopo wa tonu ni vaenga o lo matuai
ai, o la tātou tau mawhai, e tari atu I le vaenga. I le vaenga leo, I ai inga leo whata tia mai le Unia Europa. E le mawhai foi ono nofo ma, tam whai mai tau atu nei mea lang, o te tari tonu, e le whai ngofie. Pe ona, e voi nisi saunuanga le aso anu nafi, o valu tau sanga, leise mea na whaia, a ngai le melia, iei le tai tonunga, whaftai wa iei nei tau sanga ia, se tanga I le lei ai, ma wa ai, pe tala whea ngai, o wani a wala, mori atu ai le whaftai fo I le pūlenga, tamai tai pūle ma le whala potpotonga. Ai mo mori atu fo I lo whaftai lo whionga minista o tupe, o lo whapenau na, anga I tonu ai tātou tūla whono lea. Ona iei a lau tai tonunga, e le whaingo fie, e le o whaingo fie lo wa ai, I lo wa, ia, tanga I luma, tua, au tafa, se wa ai po lea se mea e le lei mō Samoa. Wa iei lau tai tonunga mai a te mi le sa tu sia I tātou atunu I lunga le blacklist lea. O lo so longa ia, ngaluenga ma whaatino ma, iei nei whaamanuianga. Ai ei fo iona lave whaftai ei lea whiongan minista ma le tamai tai pule I tūlanga fo ia. O le tam whai fo ia. E mama lama I fo I lo nei sui. Tam whai e pui Samoa. Ia awa ni sao mai ia vaenga ia. A tonu le vaenga lea lo tanga I e tato malo. Au le tatalo ma le tua lalo. Ia, e ei fo I le fesiri o lo nei sui. Ina wa sao noa mai fo I lo whiongan minista. O lea lai tau whaawasenga I lo nei tangata teimi nei, o nga leo tā ua a tono se teimi o le tau sanga fau, o nga tono tau sanga fau pe a whape o ta liam pāsia ma, le tātou te unga lea tātou tūla whono. O lea AVC ai a Samoa mai le lisi lea I lalo le Unia Europa, le blacklist. Au le fesiri, o lea la AVC tātou, a le sau foi de te unga le tātou tūla whono. E wha malosia le tūla whono. Lua oro valua. I le lua oro valu. Te le iloa la pe wha whiao na avese tātou, ai le I wha malosia le ia le tātou tūla whono. Peo o vaenga ia, o le e fia fesiri ai ia lo nei sui, a le o mai tauina nei tai au. O le la foi le, o le la foi tūla whono, I le komiti, e la tau te whaatala noa ina maui I a tonu la mo wai foi se si awa noa. E whailoa I atua I foi le komiti e winga le tātou tūla whono lea. Ia, lea lau whionga le whono whetalai, ia au te lei nofo I lalo. Mo mori atu te whaftai lau whionga, sa I foi mo le whaaloalo, le sa au ai foi lau whionga le aswan naf, le ore lea malo whaftai, lau whionga le ingoa matua, whamanuia le atua, e lau tū lai mai, tofi minista. Lau whionga taitai o tātou malo, lau whionga Polynesia, anga leile atua moa pele malo sitino ia me se fo ma fau a wale tau aveina taita ia o le tatou atunu nei vai tau anga le lei fo le nofo minista o kabineta minista lango ni mai nei tu ia e o le se fulu e ato ele lu fut fai tu la ia al taita o nei tu ia me se fo le sui taita ma sui malu uma Palemene o Samoa. Ia ele anga leo le tua, mo wat fide mua tātou sauni atu e whamanatu le aso, ia awale a whio mai o tātou ali I whaola, anga le tua tātou matunu, ai meisi manuia te ele tuisi masi matau sanga fau, whaftai lo whionga mo le wanoa. Ua, whamalo sau noa, sui o vai maunga lua, ia. Ele tuisi masi matau sanga fau, whaftai lo whionga mo le wanoa. Ua, whamalo sau noa, sui o vai maunga lua, ia. E foi o whafonga le mau te tusai o le uruai to le nei aso, ia o whafonga foi a pai o le tumalo, ia Samoa o lo tapua I mai, ia o Fonotaga le tātou Palemene, ia o lo utua pēr foi le avanoi nisi sui e fia sau noa, tusa le tātou tula whana tau whao. Ia, lewa mawatu nunga nei, leo fōni mai le, a whionga le, sui o whale ata tas, o whionga tupia tula I mai, sau noa manuel sau noa. O te tulai atu mal whaloalo I paia mal malo le Palemene. Whawhelo e atu fo I lau whionga I le whongwhitalai. Ia me se lau whionga I le Palemene.
sui Palemene e mese le malu kapeneta ma sui minsta la mese foi ni vai fa fai ma lo soi fu ma lange mai ni tai fo ono ole alu ese malo ma fa fa le au tu ole aso na fi pe ona au mai ese fe au taua ole ala o pumoni ma le ola o se fe au tau longo longo ele ngata le Palemene ole fa fonga mai Samoa e tu so le nei vai tau ma le tatu sa u ni atu e fa fe loa e le pepe o file mu ia o le soifu mai o tatu ali fa ola o ia o fa tai buanga o tatu wala ubina ai o tele ia nga ia tu e face fam talanga i le tu la fono teu teu e mua no o fia avatu pes fam talanga i tu so le aso na fi sa no nga fa minsta le fionga i Palemene o tatu o tulu o te mori atu le nga o fa tai ma le fa malo i mita upo nga e pe ona sa no ia o le asila sila ia le malo au o le mata upo nga na le o fenga i nei mo tatu o tulu e a fai na i soi fu manuia mo sa mo ataya e la ngona ile nga fa tai ina o tau mo fai se fo ele ngata i mata upo fala u fasai e me se lava le mata upo tele ele fultua i o tatu o tulu social media e matulanga o fisa fasa lau o tua nai atu vasa o tatu wasa ina mai ai ia tulanga o finaunga i whai o malo a te ruai o no levai tau ma le saulitonga o fisa fasa lau fisa i o mata wina e au o tau a ia mo o ili uba o no i nei e wha le aile le file mua le tulu ai whaftai o le wo i sau noanga le fionga le Palemene o le fo o te liu mai whanua tu sa foi ma le la toile ea ma la toile ala ma la toile tai a wā e sa ini ngatong fiti sa whano no manu hoi tatu o tunu e ai whaftai le o tali mai e hui a foi na langona i le aso na finisio o nai whawhita au ia o mea la vai e tofo ni aile tātou whatua tua tātou teritonu o tua nai atu vasa o tātou vavai atu e le tātou sao ni talia le pepe o Christmas ni ia tātou mauaile a nganga o le fia e le ngata i tonu o le Palemene ai whapena fo i le whafonga mai le atunu wa o i nei e o te teritonu e taula mua ai le a nganga e mau elfi le mua le atunu sa maua fo i le aswana nafi e le fitalainga ia futi tu sa foi mal fa lo ma urunga ile fionga ile fon fitalai mana o mia sa mo file mu ia o nai na to fa ma le uta ia me se foi o tu se e mai tatu malo ia tatu teltonu o tatu loto fai fatasi na awa le tatu tele noa ile fia ave esse o Samoa ma le blacklist le no winga tatu te mo mia se Samoa tau le leia ai whainga tā o na teu tātou loto i whali ina e whawhainga o fia e whaanga solonga lumana i Palemene a ole teu ngol tu la fono pen whatula i mai e iai tu le lei e fo i tu e taun tātou sisila mau ia pau ale mea tā ua pe a whai o le tu whatasi ai ma whauwhaunga mwhina ngalo o le sifa o le CPS ma le mof pe a whai o le wai to tonu whaatasi ma whauwhaunga ia i le mea te tau o na whaatino i le wala e na ia mawhai o na tau le lei aile ngō Samoa pau ale mea le whaawasenga tai lo ma whauwhau o na tere na li lifa lo ma whauwhau e tūlanga le vava ai whaamtau sisidi lo winga na whaamtalanga pe o le ale ma fuaanga e whaapea e totongi lai sene i nei whaatino i business ai whaatino i whafo e o whaatino i nei Samoa nei fia mau ai tau maramanga wa o so spesisi la e whai e tau na whai lai sene o whaatino i nei ai leo whaatino i nei lai sene o lai whaatino i whafo lo winga na whaamatanga lo whai o maru lai whaonga i no le ngō Samoa le lai sene o i business nei whai nei mea ane o te
le o tātou se Palemene le tau i Samoa. Ai matu lai sene. Te rea tu e sisi a whaina. O le tūlanga o tātou tunu. Hei whana o mai sa noanga sui whatua mai tu le vai maunga. No e po le e iele me malosi ma le mea sa. No winga o tātou e tele na mafuli o tātou mafau. E leo le mea malosi o le mea sa. O a leo tūla i melwhainga malo. O le whātua tua i le atua Samoa tas. O lono winga. E li lifa alo tātou rangona. E tātou te whātua tua i le atua. E au maia i le atua whamanuianga mo tātou tunu. E le o mativa ai pe fia ai. Pe fia inu tulou langana. E tātou tunu. La lava e tā pena. E le atua wala e manuia i Samoa. Tātou mativa fisangai. Ma le ala o tūlanga o tātou nofo ai. Ia, o tātou a inga lava na. Pe ia o na maria fo i saunoanga fo i le Palemene. Tātou o le a inga. Le tātou tusu fono i nei i le pēma vai tamutu. O le a inga. O le a inga i o ai ai nofo i tua o le pēma vai tamutu. Tangata o maa le a inga. O te tari tonu fo i la le usu fono i nei e whaima. Ma malae o tia whau. O tātou o le a inga i tasi. O le a se mea whina ngalo ele mahalo mātou te iloa e ao ngā mo le lumana i o le tunu. Mātou te tūtula i atu e tauna a matu langolango. Ai a whai e iei fwoi se mta upu e a whai na i le lumana i o Samoa. E tau fwoi na mātou tūla i te wha leo atu. A nai nai le uta alwhai mea. Wa nai ha o tou le o fionga i Palemene msu i Palemene. Ma le malo kapene te whai unga i manuia tātou tunu. Sa walu ai la son nafi pe o le atu toa o fia fia la son nafi. Ona o nai mea lai te pe ono pai lo atu. Ya, ona walu le an po fatu matuai. Ta ti e atu se ta mata mata ile. Ya ngai atu sale mo. O a fo linga o Christmas ta te ilo. O atu sale mo to le di mai. Ese le mata mo fi. O ta penanga le tunu. E whātaritari le pepe o Christmas. E whātaritari le while mu. A le ale whi au e matu nei atatu. O le whi au o le while mu. Ina e nofu while mu. Ina e atatu o fia fia. Pe mai e fono ale Palemene. Le aso pe mai e le aso ataya. A le atatu te foi fia fia. O lai whaatari mai o tatu tu malo. O le ase oso ua. Ua e foi atu mai. Ai foi atu mai tala fia fia. File mu Palemene. Na wa ina le tai tai ngol malo. Ia o te le tau fai atu. Ai o le tūlanga o le tūla fono tau whao. A fai o le mea le leia i la tunu. A wa le mea sila sila ane ini au lape i tu ato na mea. Pele a fai nai tātou. A wa e mawhai o na ame ese le ingole le blacklist. O le ingoa le leimo Samoa. Au te nau fo le leitu maro. Ina ia a vea Samoa. Whaitai te ingo le Pacific. Le ngata ila na Palemene. A le awala e file mua. Tatou si le fia al mele wa ila o lak. O le mos file mu. Ma o ai le au kerisianu whatu tua. Ma o le no whanga tu te tono la i Israel. O le mos file mu. O ai nei loa. O i nei a Samoa, o le la tau whasu sulu o toi se while mu. Le anga e mwhai ana a watu i nei, whi au mai le atua. Ma ua ili while mu. A le tūlanga le wha moe ma le tūla whono tu ina mai. Ia, e iei nai mea na o te tau iloa. O te musu e whamata latu po le ale. Le anga nei mea ana u whapea o te le langolango ina, pe o te whai tu au. A le la lafo atu ina. O nai nai to wha ma le whautanga. E sila sila i ele malo, pe iei nisi mea e whaale tonu tua mai. A whai o lai le lei, whai le nā matato. A uma tuai leo lau whamtalanga i le lei aso. Jongan whamtalai. Ia, malia whenore sui o lo Samoa, o lo iei whawila vea marteitai o malo, ia tuna mea lo fionga le lipani. Whafta i le tua le, ala whai mai fwoi whanunga le lei. Tātou Palemene le nei fwoi tai au fau. Talo whātua i le ngang whālolo. Na o fionga te te el mota. E mai se fo i sui mamalu umo o tātou Palemene.
Le le sia nganga e fala velave le malelenga le fionga tu fia. Wale mfaino no fo langa o Sofia mai aluanga. O sauno nga tonu nei o le tai au fou vo i me uma tatu whanau longa. Mei se fo i upu ia ua fola le mauta. O le tatu vata pui ma le vata puia. Na o fionga le tupu fia o ele si ainga e vesili ai ainga e fia o Samoa. Mei se fo i loutu lai mai le nei vai tau. A wato finga Samoa ma le tatou taimi foi. Fuata malona lou, tai malona taanga. Lea foi wai fola manino le aswana nafi. Ioe, o ti ngā nā. No i tō whanga ma ti ngā nā na nafi. Ta musu, ta mā, ta mou, ale wai sauno saola. O whea fua atu wai le file mua le tunu. O i nei. Nei le tātou mota. Ia e whai foi lalo tau sauno mai o i nei olo i eite eitai. E whapena foi le mātou tāu sangatu. Eo tau lo whangia tau taita. Tui sa mau, sa whatu la whai, e pa ia o le usonga atu mua mapule, a inga, whamuina, o wherto wha. Tala wha solo pito. Tala wha solo pito ua palau vale, se tangata, i se taitai o le māloi tono le motane. Arsi sila mai Samoa. La le mai tau mai Samoa i tato upu matala i e whai. Hatalonga i vai. E ono whaitu le te musola. Ono whoa nei mātou te no whoi. Ono whoa le tunu. E pui whātasi leo whātasi. Ole tato mtafa i oi tau abelea. Whaftai mo le saunanga. Saunanga na e file mu ai e nau le ailai vai tafe. Nau le tavae i ona furu. Alan me le tātou te vai. E lau asala lau atu. O whea e malu ai le taitai o le malo. Ele o la auri le mali toa. O le tō whinga Samoa le o te tūla iai. Malpa ia mana malu a kape. Ai whaftai lau whātua whala. Ngā whai o le ute le o whainga mea. Se soso ni foi atu lepa. Fai se tapu ma se fua ana ina. Ia la tau sauno mai nei, la tau te tūtura lai. Me ai le se i whai fufuanga. Lea e folo le ono le mele alu. Whamuina e matua tu ina. Tuia ma uto uma nei. Talo atu ma le nganga whanua. Fai fo i o le nā o le nei. Ia la o malpepe o kirisimasi. Ai le ma whaina mai mea na e ufi e mea tauna whai pui le tunu. Oye malu ai Samoa, malu ia tātou. Au lau saunoanga, whaftai whalo, a leu e saunoa. Samoa le ainga, ulo ngafa, ma iwa ngafa, ma tā vai, ma muri vai kata ia. E o whela atu e whai tātou ainga i upu ina whai. He wata le malu i whafo, wata le malu i whale. Ui o lea lau fionga le whangaftalai. Ia, se i whao matu se upu se stein. Ai whaftai mo le saunoanga. Ia, whamalo whaftai lau fionga i reri Palemene, i ola ia mo le pape upu le tunu. Ia, tūnei mea lau fionga le sui mamalu whaleata e whaau saunoanga. Ia, lau fionga le whangaftalai. Ia, malo fo sau no lau fionga i reri Palemene. O le fuata malono lou. O nei foi vai tau leo e se i sao Samoa. O a leo lau tuala. Ai ma fai ona e tau mawhai le ngoa ipoa. A leo luai Palemene o Samoa. Fai ona e folau wai. O le ngoa ipoa leo luai Palemene o Samoa. Taliti i ngā o Samoa. Taliti i ngā o Samoa. Mai o te tali tonu so se tasi lava e vea Palemene. E tofo i ele mea. E ala foi no tu lai atu. O le whaala i au man wha malu si au. A wā ai ei ni mea tutupu i nei. E ha fielo so i fua po so i fua o le taitai o le tuanga. E tua ina. Nā ngā o le malae ni e pui e whaleata. Le ala tai mai ia le ngā matua. Nāna te siri fia. Ai whawhitai mo le whautuanga. O le nganga whawhitai fo te fia whawhitai atu. Wai amana ia le tu malo nei. Le ngai wha i tu malo le ni e whaleata.
Wa lava ai le ngoa matua le faitau ane ai. Ia tūlanga o matou tūmalo. Faitau ane le tūmalo. A sa noanga matongofi. Waftai. Ele to tele foi sa famtalanga. O lava le ia fa fo lo le tualo soifua. E mo lo malos. Lai tu tasia le. Wa tai tai ngole. Ia. Samoa. Maria Fenoa lava le suo Samoa. Fia te le fa lava no le parmia. Io sa le la sa no. O te lava folo ti ngao le tunu lengo le tunu. Ai o te leta lia le mafau ia Samoa. Pawalea. O ti ngā umo le tunu e mawhaina tau ave. A le mafau le whai mai le tunu. O te leta lia. E ngā ngana malwhalo alo. Alo whaftai, ia, whao mai e sau noanga lo whionga tupwhia, ia lau sui whanata e leo toi telefoi sau taimi. Sau whamtalanga. Ia. Tele lava me pe anu whai atu. O tele mana o e ta whea e le au le whea au na momoli mai e toi in whaatonu laso anafi. O le ala upu moni ma le ola. O le sa tauro o Yesu. E le whaingofie, o te iloe le whaingofie, o au. Se fu le las fu tausanga lea. Lo wafianga i nisi mea ona lo wafi. E ese le matui. A o te talitonu. O tua ato ti ingana. E whanau mai e isi whamanuianga. Ai e maua lotu whamangalo. E maua lotu whamangalo. O le vai taune o kisimas. O le tatou lotu whamangalo. E maua ele le file mu. Tālu sia ele lofa le atua e maua lo malas. A me se pa ia o kapeneta ma pionga i sui Palemene. A me se fole nei tu. O a mea o tātou fe ese a iai. Tātou whamangalo. Tātou fo lau le manuia e whae ngon nei tausanga. Tātou maua skisi mas fia mas tausanga fo manuia. Whafonga mai o lo tu malo. Ia, o lea wa umana. Wa ngā foi la interview. Wa fola atua i luma. Ia, le mana onga o le tu malo. Wa le tu malo ne fitu afe e le fa fo mai palmi tau fa so ai ne 2 miliona mai si tu malo na ta ia ya na le utal fa me le fa fo mai mata tu malo tatu wolo le fua tatu fa me fa longo pepo le alfi ngalo malo ai lo fangia le tua e mau al tatu tu malo se ki si mas fia mas tau sa fo manuia la o fionga fo talai ma pa ia pa mena Samoa manuia la tu fa fo mai. Ia, malo whaftai. Whaftai sau no ti mai me umo o tutupu tato tunu pe on tamua sau no angal sui mamadu. Ia wha malo fo ilo finangalo whaalia tu sal tato tu la fono tau whaofi. Ro tapua ilo tu malo. Whafonga fo i male mautinoa Palemene. Ia ea sa mo lo tapua i mai so se tu ma so se tafa le lalalangi. Ia awal fono uso le tunu. Ia. Tu atu pele avano le taimi nei, mo sisi sui e fia sau noa. Ia e manatu ane mo fo le api e fo ringa tanga tasi ia ai la le avea le ama. E tu ua i le avano e tu natu sui mamaru. Lau fio. Ia o le mai tau watu o le watu la i mai le sui o salenga lua, ia sau no ia lau fio nga swimming star. Whaftai lau whionga al whangwhtalai mo le mnoa. Ia whaleo foi se nganga wā foi le kula whono tau whao. Tulonga le paia ma le mamanu. Tulonga le taiao. Tulonga le paia i le maota i pete le ema. O le maota na liu tino tangata i le upu. Na liu tino tangata i le laukou. Na liu tino tangata i le tua. Le maota sa teu te wai le au afa le tua.
Se to e feso tai ai le tangata ma le tua. Awa sa vale fonga va. Sa vai vanu. Sa masa sai le lau fai ale tua ma le tangata. Le tangata fo mano. Le tangata fa sausili. Le tangata fia pule. Na fuai na tulia ese. Mai de facto anga e tena. Wale falongo. Wale usitai. Ile finangalo male tofa malele ale tua. Le ala lea le toe fau le tua le morta. Le falo povi pete le ema. Te toe a fio mai. Lonano e fai maso tanga le tangata male atua. Le tangata matanga. Ono le falongo. E fai mai perfetta. Fauta. Le afana mai mo tanto tama. E lo na ua le malo. Le tama na te tu i momo le ulu le ngata. Hoi le ngata. Satan. O ia o le fai pule. O le atua manos. O le Palemene. Le au le lalo langi. O le tamao le whawawau. O le alii o le file mu. E iai le whiau tāua. Te le a whiau tāua. E alai le a whia mai o Yesu. Whalo manu. O le whaawa onga ma le ana fua. Se i loa ai le tangata whaasau sili. O na alu lano. O lalo e sa ili ai mano. Mano mo le manuia o le tua. A tatou le oila. Tatou te fiu ai whaalue e lunga le matie. Nga o mata ngā. Man masiasi. Le pepele na e mana o mia i to tono al mata al Palemene. I ngasa oma e lena ar Christmas. Pai maala fua. E lima taita ina ai le pulenga. A wā Samoa lalo waoa. Ai meise le tapua inga ma le tau fale mau. Le au fai ngā luenga to tawhia le tua. Ai anu umai tu malo. Ia no o mai lea i le tulafono tau whaofu. E le tele se leo. Sa whaalongolongo i le manino ma le tuto ai forsanga. Ale pulisili ma le tanga luenga. Ia whaaftai. Leo o toi au mai e le minsta. Le sunga te mai tai minsta. Ia o tau maua fo i sina mara malama. A fai o le tō whā ma leu te lea. E le aini a fianga po le alava. Wasi la fia e mawai le manuia le malo. Ia o matua o langolangoina. O te matua o langolangoina. A wane toi teu te winga. Mo le lumana. Whapau mai isi tala lo tu malo sa le ngalua. Whamanuia al Christmas. Tau te lefe i loai. Ona iai to tuangia. E mafu ai una leo o atu Christmas. E whamanuia le tua Christmas so e fua mai manuia. Malo whaftai sa unoa sa le ngalua. Ia, whamalo foi whaftai le whamanuia al Christmas i se utu malo lo tapu ai mai. Ia, le ae mai tau atu e le nofoa, ia, fōringa Lau whioga pe mōsia manoa.
tangata silava ia finangalo falia e le tatou tulafono au ia lea ia langa leo tulai mai vai singano lua ia tulai mai e faali lo finangalo e tusa le tatou tulafono. Ia, whaafitai lau whionga le whonga le mota, lau whionga le whawhetalai, mo le avanoa. Ia, ia le tari tonunga o le awa talinga e ia whalonga le maunga o lo taoto le mato i tū malo. Whalonga longo foi ma le toa. Le awa maea o na tapui le sao o wila ia maise foi ma malu whalupe o le mauta nei. I le fofonga o Salenga. Ia, o lo uso so tulu ia o le whiangainga foi ia taua. Le whionga e a leilua o le alo lilu mai awa. Ma lolo launga leilua. Lau o whionga o whetalai ia e mai taua ma le tutoa se whaatau waa so foi vai. Ia apo a si o matangi. Ia ma whaitau ngalu e peo le tala e whai I maoto le whale ana. Ia, se I mai tau po whea e ta oto e se langona au se manatu. O lo nei fui whatau wa wā se manatu fo I olo mato I tū malo, tu sai ma le tū la fono tau whaofi. Ia, o lea wa alu wa malama I ungalu, o manino fo le mato le vai. I le nganga tonu ma le autu. O lo finau mai ai le malo ia mai se foi le minista ma le matanga luenga ia ile aunga ute o tau mfai fatino ai le nei fa moe ia o lo mai tau ma le nganga fa maoni la o fionga fong fetalai ia e pe fa folinga e se telefo ini manuia mani au ngā o le tulafono tuai. O le tapenanga fo I awa le sila sanga fo. I tasi ale au ngā lewa mai tau. O le whaamaina leo le ngoa so tato atunu. Mo le tau leia. O le aveseina lea mai I le lisi lea o le au lea tau oloa. O le blacklist. E iei lea nganga e se le taua. O le nei fo I wha moe. Awa a tātou fua iai lau whionga le whangwhetalai. E ese le tāua le tau leia. Wa polea fo le tātou nau pe o na whaali fo inisi o manatu. Le tātou nau le tupe maua. Ia e manu pangale e manu lava I le upenga. Wa o le tau lea ngaina. Tasi fo I lea vaenga. O le a lepetia ai ma le maua ini a manoa e whaato singa ai ia to telefoi o company whawa malo ia e invest e au mai o lato tupe e teu I nei a tātou I nei wha moe. O le mai tau lau whionga le whangwhetalai. E le whai ngofie I le whaato whalainga fo ia le tanga luenga. Ona e seu sila o te le au ngā le sifa. I tupe maua le sifa so soani le ngata I tālonga. Pe o tālonga e mawhatu I aile lango le sifa. Ia mai se fo inisio ati na e ale tātou atunu. Ia le nei tūla whanu fau. Ia o lea ua tātou mai tau. E se le tāua. E mo I e aile vaenga o le a fia ai o tātou tupe maua. A le mea sini na tāua, ua mai tau o le ata oto lua le seunga. Tali la mouta toe tali la motai. Te lele manuia o le a tātou toe maua le nei fui wha moe. Awa e uia atonu e pau. Ia leo whaingo company o le ato e invest mai. A o le ato e tatala mai le avanoa leo so soani al EU. Le na tato mai tauina tausanga e tele. Ua te le sao. Te le so soani. O le branch le al EU mo se tato atunu. Ai a whai o se avanoa le ato e tatala mai ai I so soani nei. Ia, e leo iai se
se vaenga o le a whapoleina ele tātou atu luu ia me se foli tātou malo i le nei swinga fou. E tau a tele. Mai lea ia se swinga le ei nilu i tau. Ma o lau fautuanga. A suia vaisingano, numero lua. Ia, te tau una vai fai. Tau una vai fatino. O le ana ta whawhau foi te lingo te funga uli. Ia, whaalongolongo foi whaasoa nisi o uso. Wa lewa foi na tautua le malo. O le whapeo le aso o yo, le masino whepuan. O lea e nau mai le iu e whaatino le tūlanga lea. O le mea moni lau whionga le whangwhetalai. Ia, e mo ia e pei e whaafolinga o le puli mai tātou. Ia e tauna tātou manatua. O tātou ni eisi. We are beggars, we can't be choosers. Tātou ni le eisi. O tātou whai le lalo i. So o le mea la tātou e tonga whai. E tatau ona tātou tam whai whaamaliaina. Whaamaliaina le whina ngalo po le tūlanga whai o lo whata oto mai ai inga whai ale iu. Ia le whai ua mai tau atu. Le whai ua seu sila le mtanga luenga. Ia, ma le ofisa e fito tonu i ai le nei wha moe moe o tūla whono. I lesi whai awala. I whaamaliaina whai o tātou investors. Ia, e se le tāua. A o le whautuanga. E le lei a le vave lona whaatino. O le lei o le vave ona whaatino. O le a vave foi ona tātou whawhia ngai mo lui tau. O lui tau ia. E vave foi na tā pena o tātou sa. A wale anga i luma. O le nganga moni nā lau whionga le pungwhetalai. O mātou nei e whau mai tonu al mota. O le whai o mai toe a onga. A onga ma mai tau. E leo se mea whaingo fie whai ngā luenga lo whea ngai ma tātou uma nei. I le whaatino ina whai o swinga ese o tūla whono. A tasi ale aunga. O le aunga o le manuia lau e tele o le atunu. Ia le alana. Ia sa mai tau o maltoa. Whaftai le whionga i le tamatai pule. Ia tui whaasina sieni. Ia i le mātou pisiti. Ese le mana ia wha mamlama. Sa iai whai nai whesilia ena. Whesilia i whai nisi o usoa whai pule ma tali mai le whionga. I le tamatai pule sili. Ma lo le loto toa e lau o whionga le minista. Ai mai se whai isi minista o isi matanga luenga waile. Tasi isi matanga luenga lo. O lo o lufi whaatasi po lo fa pena ona militino le fatino ngol nei fa mai moi pa tai fo ia fionga i pulisili ia li mata mai tai pulisili o mtanga luenga esel malo o lo fa fe ngai ma le tu la fono tau fa ofi ia mai se vai pulenga ma le ofenga luenga malo le lo totoa malo for finau o la una mai tau lo fionga le fofetalai esel taua yo ele ia se vaenga o afaina i tātou. E pe a tātou fua i tua, toi fua i luma. Ai ese le tāu o le nei wha mai moe, ia po le nei fua i tu la fono leo o tau whawhi mai. Ia mo le anga i luma o le tātou watunu. Ia lau whionga whungwhetalai. O se langunanga o lo i tu malo, ia e lango, ma le se lau pasene, i le nei wha mai moe. Alfau tuanga na, tau lona whai. Tau lona whai. Implement, ia, kako kapingpenga la ia face challenges. Ia challenges na ngai ke le ai le avanoa kako ke improve ai. O ani me le lei ni suinga le lei. Ia fa pena na tangtanga ai o tau nei wa fa aloa ina ele atua. Ia atu o fionga i. Ia li imata mai tai pule, mamatanga luenga i se esel malo lo fea ngai ma le nei fa moe moe. Se te lel me alofa le atua na e o tau malo fa aftai. Ia, pia o tu foi se tala la ufionga. E mo mole tu ele nganga whaaftai mole wha moe i la swan nafi. Whaaftai atu i la ufionga i le fungwhetalai molo i tu malo a inga le tai. Lea wa sootai ao le mota nei i la tu pule tō. O mo se fo il tau whaaloalo o maulunga. Whaafetai le pule, whaafetai le whaaloalo. Ia, o le tatalo fo ia vaisi ngano ia. Whaatumu tumu ele atua ni mea o whaanganga o ina.
ono lo tau seu sila i tapa au o tātou paia inga. Ia mai se fo i mātou nei o sui usfono. Le aia sesi e le i o iai le whaaloalo anafi. Mo le tuele nganga whaatai. O le whaamanuia i le tofali ngō matua. Lau petalainga ale. Ia alo ane la ia e whaatino lo tofi. Ia le whaamanianga le atua i lau petalainga. Wa vea oe masui o tātou nei o tangata whaleata. Le fio atu tukufia. O le tapa au e te tausi. I le vangana momori a mise lau launga ale. Ia, o la whamanuia na ia o tama. Le o whamanuia atu urungia. Ia, mise foi sio mātou aina saurungia. Vātu le fio le alo le mali toa. O la whamanuia na sio mātou nui vai moso. Le sua mataia ia mise foi la la tai o uso i ngā matua. Ia tō maanga o une ma manu le leua. Manuia lau turai mai, lau tō wha ale. Ia, lau whionga le whawhetalai. O leo wa whaatili fwoi mo le ai. Ia, wa tū lata fwoi le vai waa ai. I le siu papa a wale tatu whalaunga le nei tausanga. I leo le nganga. Ia, tonu le lao le nei lea. Ia, e vea ise leo whatau waa ai. E moli atuai le nganga whaafitai. I pa ia mawalunga le tātou Palemene. Lau whionga whawhetalai a misi whele whionga le ni Palemia. Sui Palemia le kabineta, sui minista. Ia, misi fwoi ia taitai o le tuangai ma sui taitai. Ia, e whionga le sa whapito. Ia, a misi fwoi tātou whanauso nei. Whamanuia le Christmas. Ia, a misi fwoi tausanga fau. Ia sunga I lao le malo. Le whionga tu ia ana o le tama ainga. Ma le masiofo. Ia masi fwoi le ainga. Ia le sunga le tama ainga. Le whionga tu ia tua. Ma le masiofo ma le ainga. Le sunga le mali toa. Ma le masiofo. Ia ma le ainga. Le whionga fwoi le papa ma le masiofo ma le ainga. Lau whionga le li Palemia. Se ufa le tua. No whaalo ma le ainga. Ia whionga fwoi sui Palemia. Ia whionga ia Tailupe, ma le whionga ia Mulipola. E whapena fwoi o lu ai. A whionga I minista. Ia, tau whaletua mo tau ainga. Sui minista. Ia, tau whaletua fwoi mo tau ainga. Wa tele o teimi tele nalo ia tātou, ia whamunui I whaletua. E tele ana whaaleo ana o tātou. Ai ngalo tapua inga ana I whaletua. Ia, o lea tapua I mai lava lo tau ala whaiva. Ia whapena fwoi lei tu vai. Ia, le whionga taitai le tuangai. Sunga ia tu le epa. Ia, lona whaletua me se fwoi le ainga. Ia, lau tu whala wofo la mua tu ia tua. Ia, whaletua mba ainga. Ia, me se fwoi sui mamalu mo le tu vai. Ia, e leo. Na fwoi ia le na fwoi le whionga le sa whapito. Ia, mo le toi fwoi le whamanuia. Ia, kisi masi ma tau sang fwoi. Ia, me se fwoi ia. Le mātou au waa le au tuto tasi. E nei le whamanianga le tua. Whamanuia le tua I whatawhai taulanga uma. Sunga taitai o I Palesia. Ia, e mai se fwoi so se tō vine. Ia, lo whapenan tau wa suina ili po vai o le ola. Ia, whamanuia fwoi le tua so I tu malo. Sa taua maainga. Ia, mai se fwoi so mātou nu I whangsa. Ia, iai le anga leo le tua I. Ia, tapua inga pai a mise tapua inga whaupapa. E whamanuia le tua le alwhai wātu le tātou Christmas. Ia, le tātou tū malo. Ia, toi o seama o na e leo le tō whaatamaswali. Malo tapuai, ia o le tatalo. Ia sina pele ngalo le tua. Ma I tea u whanua lalo. I le anga le lei ma le lofo le tātou tapau sili. Te ua ngalo ia ula ua whionga. Whawhetai se uso ia fiu. Mo le launga I le aso ana nafi. E se lo fia fia o te whalongolongo. Ma umata mata pe a launga fiu. Ia le tio fo ia mo ia. Tau sala I tamale na mo I le anga. Ma e se fo le leo maali. Paua leo le fautuanga fiu. E ao ngā le fautua atu. Mo tātou uma ia le whale upolo.
o le sivaloa ma le faataupaia Samoa e tatau ana so o taiao e lē na o puleono e lē na o tumua o le foʻi ai le tapuaʻiga a fale upolu o tofiga Kia ua o wailu peina le saunoaga le suna malu. Se ia lala mai lalo le sui o le laavatu le soasoani foa. Ia sau le faalavelave o le mai tau atu o la folifoli e saausi le saunoaga vaisigano lua o le mea muamua e faamanatu atu o le fofoga fetalai. Talu ai o tatou tulafono tumau i o tatou liʻoliʻo e lē gaga vale le faamanatu o le fofoga fetalai suafa tāua o lo mamalu o le palemene suisofono. A tatou tulafono tumau faaleo pea le nofoa o le itumālō. Le aga o le suisofono na filifilia mai le itumālō faamanatu atu e tusa o le saunoaga i le taimi o mavae sa e faamāloa iā le ilua o le lauga. Tau pea le itumālō le aga o le maualuga o le itumālō e alai ona nofo ia le suisofono. Whamanatu atu foi le foi ua e apaptai tūlanga whaafale o polu i le iapa lauri. Ia ile langona se ia le saunoaga ona vaenga ia whaafale o polu o le tātou atunu. Ne ilanga langa i foi se finangalo lai whaafonga Samoa. A saunoa sa o mari tātou tūlafono tau whaofi. Elo tau umi lo taimi tātou li o foi langa o mta upu whapene a tātou lo tel Palemene. Ia o lai whaafonga Samoa i avea foi ma me langa ti lai finangalo i tūmālō. A le whaamanatu le alfono fitalai whaalupe pea le i tūmālō na filifilia lo suisofono. Ma le anganga whaaloalo ia ilo tau umi li taimi oli. Sui saunoa mai whai o mai lo taimi. Ia whaafitai tele lau o whionga le fitalai e tangalo tusi lau o whionga. Whaafitai foi mo le whaamanatu. Ia e sili leo te atu se whautuanga ia whiu se i umal tātou fono tātou talanoa lea. Ia whaafitai tele lau o whionga le fitalai. Watu foi fa malo le malo ia mai se foi ia matanga luenga lo fa te ngai male ne foi tula fono te fa ofi fa manu foi le tua ia fionga foi fa sili mal prestene ia senga foi fa sinonga ia mal malo fa sinonga ia fa tini se fa mtalanga fa manu tele le tua i la fionga fa fetala il mota fa tua ia mal no fala mai se foi le office mamalu ia o le tātou official fono ia le whailautusi ma le sui whailautusi a mesi foi lau whainga le tau whitai tuna ia li malu foi le malo tau tua ia anga le mai le tua i le nei foi whai ungo le tau sang ia whamanu e tele le tua ia o se leo na waisingano whaftai tele lau whionga le whawhetalai Malo waisingano le saunoa ia o lo whaafonga lo tu malo e tu sai fore tāpenanga wha malo saunoa ia e manatu le fofoga fetalai o le teleai o saunoaga o loo iai nei Lau whionga timai ma le ia ae manatu lea ia e lea lava e tele gatasi finagalo o le tatou tulafono taufaofi oi o lea ia o le atu le avanoa i le tutulai mai o le sui o faasaleleaga lumela lua ia saunoa mai e tusa o le tatou tulafono taufaofi e muamua na moli le agaga le faafetaitele i lau fioga mo le avanoa ia e le mafaifoʻi ona nofonofo o lenei tumālō ia fia faaleo foʻi se sao auā le tatou tulafono taufaofi le foʻi ua e moaʻitaia a o le lagi ina ia vanoa faitotoʻa o le mālogo e faavavau e ala le tatou taulaga tatalo faafetai i lau afioga toe fia faapii ai foʻi le agaga o lenei tumālō ia saga mauluga e pea viiga o le atua i o tatou valauina e tatonu foʻi le tulaʻi atu ia e lē umi nisi se avanoa o sui o le fatoʻao mai totonu na malae tulou ia auā a fua i le taimi ia na o se motuga afa e alu e toe sau faalua sau faatolu ia amata o loo inana e masani ae o le avanoa faaaulo mai lava i le asogafua e faalogologo mai tau le aso ananafi tele folosaga e maise foʻi i latou tomai numela ia ma pokalame
ia o ina o mai nei tai au ia ele nofo le nei tu malo e sili no whaafitai i le saunoanga le fionga i le Palemene i le aso nafi whaafitai le fionga sa tau tuli loa ina ia po le a tonu ale aunga o le whaamoemoe le tulafono o le me mua whaafitai le anganga moni o le tulafono ia vesea le ngo Samoa i le lisi uliuli ia lua ia uiana ia Samoa i le lisi uliuli a lo solonga le lei foi sa no manino foi le taitai o le tunu i le ufionga le Palemene le son nafi na mau ai ni manatu le nei aso ia e ta pena ai tai au wa ele lei mo tatou le aveseina o le ingoa ia wa le ai asi sui le pele le ingoa Samoa tatou foi e tofia i tono le Palemene o tatou foi ia ia o tatou ainga le pele foi ia tatou o tatou ainga mai se foi suinga o le nei vai tau ia o le ia i tua mani nai whaafitauli ia manino foi whalongo inisi o sui le aso na nafi ia pe ile afte na iai mai latou o le universi mai a latou seleni e taiane o mafanfana foi le nei tu malo i le saunoanga le taitai o le atunu ia e tele awala e mawai a tatou seleni ia o tu foi ia e watu ai se tu alalo e lau fionga te maitai minsta ina ia o te tongo ese malilisi uliuli ai wale lei ave i tatou se pinu o lo te mai ai te unga tupe nisi tangata e te tele ta mawainga ia na vea i foi leo tatou masisi vaenga o atunu e te wai ni tupe fai a soli tu la fono o ia uma tu alalo atu ia ta pena le ai whaktai foi le tamaitai o fisili e la tau vuisa i linga au tu ia e watu ai se tu alalo ma se whamalosi o nawa i nā le malo au ale mea ia i matou tu alalo atu a mea uma ia e whapena se langona moli ai le anganga le whaftai le nei tulafono tau whaofi ia e langolangoina o no le tuta aua a vese ai le ngo Samoa ia a o isi mei tua atu ia matua atu pena le iai le ofisa ia e mai se foi le pulenga ia e mai maue ia ana tatou wa e mai loa le tausanga fou a vese loa peitai ane ia e te le a wala ia ta te whaelongolongo e ao na tu whatisia ia i le nei whamoemoe tele ia ao le anganga na o le nei tu malo i la o fionga i le ungia se tu lai ia e momoli atua i le anganga le whatetele i le fionga le minsta te mata i minsta mana nei e foi mtanga luenga e mai se foi ia nisi o mtanga luenga o ngā lurue whaatasi ia mo le nei whamoemoe tele ia e o le anganga na e tula ia tuai vai se sao le nei tu malo ia o se avanoa le lei foi mo lo sui e mo le ese whaamanianga a pei foi ona mo le avanoa le fionga i le Palemene i le aso nafi e whaamawhanwhana i foi se tasio tamaitai minsta ia i tūlanga foi sa iai whamasinonga ia msalo au lesi sui sa i whamasinonga ia mo mua no whaatai tapu inga al Palemene mai se lau fionga ar taitai o le tunou fionga Fonotaga mai se sui manu mea nei o whamasinonga e leiloa e latu awa i fi ai kulok a el whaatai ia o le leo le nā nei tu malo mo le foi le nganga le whaatai se o tu malo tapu ai mai ia leo wa matua i o fifia wa atoa pe ona iai le unga ia tapu ai mai a manuia foi le Krismasi ma tau samfou ia tapu ai inga le tu malo mai malai loa se pa ia maota whangatufua i o tau sāwhainga ia tatou whai Krismasi pe a fo ia tu le moe o le usunga whono le Palemene ia i vai tau o fifia ai ule se whamtalanga i lau whianga te tai o le tunou
Ia, lo tutele. Tai le tatou sa. Mo foi lo malosi. Talo foi. Walo sa ilinga mtangi le wa foi mai. Ia, malo fa tai sai. Ia se me atotoa. Mai se foi le wasa se lua i lua fionga su tai. Ia, mai se foi le mamalu le nai tu al vai fionga i minista, ia mai se foi minista lango. Mai se foi le nei tu manuia atu le Krismasi ma le tau sanfou. Ia, pai u se mamtalanga i lau fionga. Ia, fa manuia le Krismasi ma le tau sanfou i lau fionga le fungtalai, ia mai se foi le sui fungtalai. Ia, se foi le official fono, ia ma le pitanga luenga. Ia, o le na e lango atuai, ia le tatou whaamoemoe le nei taiao le nei kula fono tau whaofi. Ia, me se foi o wainga, ni ngalo ia tea u tapuinga. Ia, a malo whaftai tapuai. Ia, manu ia tele le ngā fono Samoa le nei taiao le Palemene, whaftai mo lo obnoa. Malo whaftai sa le ngalua, whasare le angalua mo le avanoa. Ia wa isa unoa i tu saltatu tu la fono tau whaofi whaftai. Ia, mai tau atu lewa. Mai tau atu lenga tutulai mua mai le sui o alipata i tu pailalo. Ia la atu mua le avanoa ia alipata i tu pailalo. Saunoi. Ia, mo le atu whamalo mai whaftai lau fionga le whawhitalai. Alo le onasai whaftai mo lo o avanoa. Ia, whaatu lou le whono usu a Samoa. Le nita e au fou. Ia, fio lau fionga i le Palemene. Sui Palemene. Lau au waa fifilia. Ia, e sui tai o le tuangai. Ia, e a le tupu matamali. Whare tua tausi. O le tatou Palemene o Samoa. Ma lo le soifua ma le langi mamai le nei tai au. E pupu lava le se manatu le nei tu malo. E langolango le nei tu malo le tu la fono. Tau le leia. Yoi. O le nei vai tau i upenga ta whailang. So se taimi ai te osa tua i lunga e tu watu le ngo Samoa. E iloa mai lava e iloa uma e tangata le tūlanga le wa iei Samoa i tonu le tatou i le ola vea i lalo le lisi lea e whaasino sino lima iei tangata o le lalangi. Ai whawhitai la ua fionga ni minsta, whawhitai wa i le nei tūla fono wa au mai, o whaisi lewa na tātia i ale. Ia e maa lo whawhitai le tō whaa. O lea ua mātau atu. Ia ua au mai mua ia le tūla fono al tātou sifa. E tā ulo le sifa. Salo e manatua e le fionga i le Palemene i le tūlanga o le sifa. E tā uloa i a te ulawa ia, lau tangata. E se le mawalunga o lau ai se a. So se tā longa i le atunu neo Samoa, e lango le sifa. Ioi, ai mai se lava lani la kapi, te leo taimi. E sila fia o inana o uloa mai ai ale, le fionga i le tai o le tātou atunu. Sa whapenana awa i atu e tāpua i o tātou au. Ia o se taimi fo ina whatu a mauai se tupe mā lapo a se tātou atunu. Mai atunu, mai tāmi usanga te tele lau langi. Ia nā e leina mana tua pēra o fionga sa u. E le i whaia le tālonga. Ia aena mua o mai le fionga i tai o tātou mālole wei nei. Ma isi vaenga wa whai langi o lātou fōlaunga. Sa a vea fo ima minsta. Ia ma whai le porkalambea e le i whaia le tālonga. Le ata nā e te iloa ai. Me o tai o lo iei whamanuianga. A le wa tūrai mai la o fionga. Ma lo whaftai tawivi, whaftai toa. O le tūlanga nā i le sifa. E matua e iei au na fianga i le tūlanga le iei nei. A whai fo i e, o sau whamtalanga e avatu. E au ngā mo le anga i luma. A tonu e le o le taimine nei. A wā o le lua o lua vadu, o le whatoa ave te tonu i ar tātou tūla whono. Ai whawhitai o le maua le avanoa. E tā pena ia le minsta o le tātou aiarti. E fisoasoani i le ia ave whaatasi e tātou mau te tonu, o le lava le taimi. O la ula whamatalanga. A sila i le tūlanga lea o le
o le lua afelua lima anga i le lua afelua valu talo sia lava na famtalanga i lunga Palemene la fionga le fonga fetalai talo sia i o atu i le lua afelua valu o maua pele fainu bela tolu sfuru afe tatu kampani le stala yo se famtalanga na e vatu lumor e fa mau lalo i lo uana va popolenga ai o tulanga uma fa malo fa fitai o le vana tauna fai pe ana fai atu a polenga na o sui ai o isi vaenga uma o matua lango mal malo si o tauna ave ese malanga tu mu fa alo ia o tulanga ile tato fa mo ile aso na fila o fionga de fonga fetalai fa malo fa fitai tele fa fitai le lo manatu i Palemene o se tei mo foi nei o tu poi le tulanga malo lava fa fitai tai la o fionga ile ngata ile o fionga ia tawala tu iai se fa fitai lo tu malo le langolango wa ia ina langolango lo tu malo a tele o vai o man sau lo tanga malo fa fitai ia o fio foi sina fa fitai lo fionga le ngoa matua malo lava tau malo le on sai ia le o tini lau lo fa moi ia sana fa manuia le tua ia pe ana uta ua o fionga i Palemene ia malo le on sai fa fitai mo vaenga umba lava i lau tautua ia o le amatanga i le taimina fai eila ula unga i le tala o le tupi o le nei tu malo sa talo sia lau nganga sangase le nei lau atoe fa o tia mai fanua ia va tu foi le fa fitai ma fa malo le tali mai i lau fionga fa fitai le o tali foi le tu i tar sanga le nei tu malo a le o tato toi feilo ai wa to lo malo si foi ina mai le tua malo fa fitai ia te yo sina fa fitai tato e kalesia tai o tato e kalesia i tu e fia o le nei la lo lang ma Samoa nei ia fa pe foi pa ia ai na salivi lo la tu foi fa no manu wa se manu o tato Palemene ia ia Samoa atoa malo fa fitai o le fa fitai le ona o le o tu la tamaya sofia fia e va tu fa tasi fa fitai mal fa manuia i fa ulunga mtanga luenga ia ma tato fa la tontu mo oti malo lava tau pat ia e yo e amatari tonu o le nei Palemene e vai mali mati e to fionga malo fa fitai tau tua e talo atu ai foi ma le nganga tu mu fa alo tu atu alo se lau pasene o lau langolango ini vaenga e te mawhaiana e langolango i lau malo o wale lu manai ia anga le maila i o le tua e ne toi taimi o toi le nei ia so i Fonotaga Samoa fa fitai mo lo avanoi lau fionga le fonfitalai malo sa unoi le sui o ali pata i tupai lalo ia le fa fonga le mota fa malo ti ma le fo e fa manuia i lau tu malo ia war kirisimasi ma tau sanfou o le mai tau atu le fonga fetalai ia pe uma o le fa soporia le mota vanga na le sui le tasi tu la mai o la tu pe le avango ia sanganga fa sa no tu salta tu la fono tu la mai sa no tu salta tu la fono ia lo fionga le fonga fetalai i fa le ole nganga le fa fitai lo fionga tu sa yo le avanoa mo se matutu malo pa le foi le nganga le fa fitai leua fono fa pi foi le fa fitai nei tai tu sol tau sanga mo tar sanga mo lia tato wata puia mo tato mo tai sili langi pe ona i tai tunga e lo fionga le fitalai ama wina foi le nganga le fa fitai mo tato filo ai male fionga le Palemene lo fionga la uli le mali to sui Palemene e mai sele ma walunga le kapeneta le afio mista sui mista fitai foi o tato filo ai ma au fainga luenga fa ululunga mtanga luenga malo au fionga fonga fono ia se i on sai mai lava le sui malo lo sa no lo il fa u la vea mai fa le atto a maru lu lo fionga le polo ia lo fionga fa manatu li ke o ngalo lo fionga pe lo te alta te malo lo ia fa fitai le sui le tu sai fo yo tato ngā luenga ma le o le aso le nei ia o ele nganga piono to mai tau mai foringa mai to e paule o le sui o nei ele le nganga fo le tu na ina ia va ve fo na tato malolo
na la folo le fionga le minsta tal foi tau yo na va ve folo no tato mapu mo nei taimi mo nei aso tu sai ono le fa mo mo nei aso le aso ai folinga mai fa mai tato tu la fono ono le folinga mai la ngota se mo le telo fina ngalo a le mai ta watu le aso fa tal fa na tu mai fionga sui mat la tu watu pele vono fa wa de sa no ngali sui mamat ia whaftai lau whionga whawhitalai ia whapenga se langona ni tai au tālau whatu ndai tu o mauta ia maulunga o kapineta la whio mista sui mista au whainga luenga tofi o tato malo i ofisili ia lau whionga whai lau tusi al fono malau soa tau ia amase fo ile ia maulunga lau whainga luenga ni tai au ia o te manatu o lea ua sa ausi lava le to whatu whala inga sui mamalu ole o le maota e tusa le o le tulafono nei leo se lagona o saga o fa o le toe talatala i tua so matou lagona e pau lava le anoliu o le tulafono e pei ona maitau o le avesea o Samoa mai le blacklist po le lisi lea ua faapena ona afia ai le iga o Samoa ia o faalia foi nisi o finagalo ia afiaga ma popolega i tupe mau al tatou malo i tulaga o le avesea ai o Samoa e leo se o matou lagona tusa ai o le matou pre-sitting na faia le asogafua i le folosaga manino o le tamaitaʻipule mau ai se manatu o lai na le tofā lea foi ua saunoa sui mamalu o le palemene ia afiaga ma tulaga o Samoa e o iai pea faapea le tulaga lea le tatou blacklist ia o le lagona la o sa fainei taeao e le faaumia sa matou faamatalaga ia lau afioga le minista ma lou auvaa na tuā o le ua folasia i le mamea e lē faigofia e lou taugaluega e le lauliuina e ana le tulafono lenei pe lea agalelei le atua le tou faatou faalaʻiga ua se manuia o Samoa e tusa o lenei tulafono tāua maua pea le tofā e tilotilo ai mo le manuia o Samoa i ana tupe maua ia e maise foʻi o afiaga o tatou ona o nei tulafono ona o lea maua tilo taimi o lea e iai ala lagona lea faakolona i tonu atunuu pae tauaafia ia latou faaiʻuga fai e maise o le tulaga o le tatou tamaoaiga ia lai ana tupe maua ia ma ia faatumauina pea le alofa o le sifa i le tatou iuni i lakapi nei te ua avea le vaega lea ia lea ua saunoa foʻi nisi o sui ia alolofa pea e faauau le tou agalelei lakapi e tusa o vaega ia o le matou faamatalaga lea avea foi lenei avanoa e faamanuia atu ai lau talaiga le ua matua lau tofā ale mo lou valauina ia o se uso fata io fai foi e masui minista o taitumālō tatou vanonofo ai ia agalelei le atua i le lua valauina o se lua tofā ua foi le atinaʻi o Samoa ma lona manuia mo le agaʻiluma mo na tagata ia lau afioga le fogafetalai fia faaleoina foi le agaga le faafetai e tusa o le faaloalo i le aso ananafi ua maualuga lau faaloalo faafetai ia agalelei le atua i lau afioga le palemia lau afioga lauli le malietoa e le tele o faafitauli lenei vaitau ia uiga lava ia o le soifuaga tati ai faafitauli e tauamo lava e taʻitaʻi ia agalelei le atua i lou soifua maua lou malosi lua afioga i sui palemia ia maua le lua tofā lalago auā le tauaveina o se o tatou mālō o tou afioga i minista ia maua lautou tofā pena ona lagolago sua ia auā le Samoa ma lona manuia ma le tapuaʻiga o tatou tumālō maua foʻi le malosi o lau fioga le failou tusi o le fono ma lou soatau ma lou auvaa ua le tautuaina o le maota o Samoa ia le ʻaufaigaluega le nofo a pulesili lagolago ma le mamalu o le ʻaufaigaluega a le tatou mālō o loo lima taumatau iai le fono mamalu o le Samoa i lenei vaitau ia agalelei le atua i outou tofi ma tiute ia le liu mai lenei tu o le vai manuia foi se o matou taʻitaʻi le afioga i le alo o le malietoa ia atu i le epa lau afioga le sui taʻitaʻi ia maise foʻi sui faipuleʻuma o lenei tu agalelei le atua e uia ena le onofoia le avanoa le nofoa le afioga le saʻefaepito ia agalelei le atua sui mamalu uma foʻi ia ma uso atutu atasi ia agalelei le atua ma momoli atu lotou soifua i se kerisimasi manuia ma se tausagafou fiafia i le agalelei ma le alofa o le atua ia
lau fionga le fongatalai o le se tu malo lo tapua i mai le o sa ngol tu pufia o le tu malo mo le o lau Christmas ia faafetai le atua lo tau tapua inga o la ngona na o le loto fia ma le loto faafetai le ali o so tu malo o la lava faafitauli ma tulanga o lo iai e o la fia lava o tangata o le melea so tu malo e ia on sa mai tapua i mai o le lava e ai es tulanga le ta oto le ai le fainga faavai o tatou fon faavai ia se taimi e fina ngalo fo tatou malo ta oto i lang tonu tulanga o ia e tapua i mai le afio ainga tolu lau fitalainga lua atua ma malu le fal tolu ma le ngau tala ia faapena se langona a me se foi lau fainga luenga tofi le atua e so se fatafai taulanga i tonu se o tatou tu malo ia hanga le leile atua i lo tu soifua ia fatuma wina pea le tatou fealofani e tusa o le polo inga sili o le tatou faaola mo i tatou ia o se langona na o lenei tu malo faafetaitele lau afioga le fogafetalai mo le matou avanoa Malo faafetai saunoa le sui mamalu e iai le manatu ia sa fitutuunaʻi ia foʻi le faaiʻuga lenei aso ona e iai le fonotaga foʻi masani e le kapineta i le itula e tasi ia o le itula fu le faamoemoe iai ona ila o le manatu o le palemene o le a tatou malōlō le malōlōga masani lenei aso tusa ai o le tatou taumafagati ona tatou foʻi mai lea masalo le tutulaʻi mai le sui o sagaga ia ona tutulaʻi mai lea o le tutulaʻi mai le sui o sagaga muamua ia ona lafo atu le faaiʻu mai sagaga muamua toʻatoo lenei aso ona lafo lo lea le malo pe ona outou faafoga mai o loo fetutuunaʻi lava i le fogafetalai ona o le kapeneta foʻi mana fonotaga e masani ai le taletasi le alue nei o ia o lea ia o te faasisila atu o la faatatia ese galuega le maota mo lana malōloga masani o le taeao. Skipper tuna is the healthy